Ӕндӕр хабӕртты тыххӕй. Уӕлахизы боны кадӕн Беслӕны ипподромы сарӕзтой бӕхтыл дугътӕ. Ӕрбацыдис сӕм сӕдӕгӕйттӕ нӕ, фӕлӕ раст мингай адӕймӕгтӕ. Ерысты уӕлахиздзаутӕн байуӕрстой 250 000 сомы. Хуыздӕрты та сбӕрӕг кодтой цыппар къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ. Ерыстӕй уӕлдай ма республикӕйы цӕрджытӕн бацӕттӕ кодтой концертон программӕ. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ дзы азӕлдысты хӕстон уацмыстӕ дӕр. Бӕхтӕ ӕмӕ сӕ барджытӕ сӕхи куыд равдыстой, уый федта не сфӕлдыстадон къорд. Ныхасы бар Гогаты Маратӕн. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йын бӕх нӕ фӕцис, ӕндӕр йӕхӕдӕг дӕр дугъ ауадаид. В эти дни мы чтим память героев, завещающих нам по-настоящему любить свою родину и быть готовым встать на ее защиту. Цӕссыгхӕццӕ бӕрӕгбон. Афтӕ райдыдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав йӕ ныхас. Фӕбӕрӕг кодта, Уӕлахизы бонӕй кадджындӕр бӕрӕгбон канд Цӕгат Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма ӕгас Уӕрӕсейы дӕр кӕй нӕй. Уӕлахиз чи рхаста, уыдонӕн бузныг зӕгъынмӕ ӕрбацыд Беслӕны ипподроммӕ. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъӕбатырты номыл дугъ кӕй кӕндзысты, уый фенынмӕ адӕм раивылдысты, къах бавӕрын дӕр дзы нал уыд. Адӕм хӕтой уруссагӕй, алли муггӕгтӕй, алли нацитӕй дӕр уойбӕрцӕ неке еунӕг регион дӕр нӕййе. Ма не хцӕуӕнӕй хатӕ ке рбамбурдӕнцӕ ма ӕнсувӕрти хузӕн ами кӕрӕдзей хӕццӕ. Ени хъӕбӕр ӕхцӕуӕнӕй ма уомӕ гӕсгӕ мах дӕр хизри хӕццӕ ӕрбацудан. Ма нӕ бон ци уа, уой искӕндзиан, раарфӕ кӕндзиан. Фыццаг дугъы йӕхи ӕнтыстджынӕй равдыста бӕхылбадӕг Ислам Богатырев, йӕ бӕхы ном Мактум Голд, зӕгъгӕ. Дыууӕ азы йыл цӕуы. Ерысты архайы фыццаг хатт. Кӕд нырма ӕрыгон, уӕддӕр иннӕты йӕ фӕстӕ фӕуагъта. 1200 метры дӕрддзӕгыл фыццаг фӕуӕлахиз. Барӕгӕн саккаг кодтой сӕрмагонд лӕвар, Фыдыбӕстӕйы сӕраппонд йӕ цард чи радта, уыцы хъӕбатырты номыл. Ныфс дардзыстӕм, кӕй фӕуӕлахиз уыдзыстӕм, ууыл. Бӕх хорз архайы йӕхӕдӕг. Фӕндаг кӕд ӕвзӕр уыди ӕмӕ дзы зын цӕуӕн уыд, уӕддӕр ыл нӕ фӕбӕрӕг. Ахуыр у ахӕмыл. Згъорын бирӕ уарзы. Нырма ӕрӕджы райдыдта. Ӕмӕ мӕнӕ ахӕм бӕхылбадӕгимӕ йын фидӕны стыр фадӕттӕ ис. Афтӕ дарддӕр куы ахӕсса, уӕд ай нӕ фыццаг уӕлахиз нӕ уыдзӕн. Ацы ерыстӕм бӕхтӕ фыццаг хатт кӕй рацыдысты, уый тыххӕй сӕм уӕлдай цӕст дарынц. Цӕмӕй адӕмӕй ма фӕтӕрсой, уый тыххӕй уал сӕ сӕ рӕзты ракӕнынц. Афтӕмӕй, дам, сыл фӕцахуыр уыдзысты ӕмӕ ӕнцонтӕй дугъ кӕндзысты. Бӕхтӕ сты хӕрзмыггаг, уӕвгӕ, се ппӕт нӕ. Сӕ иу Сонькӕ, зӕгъгӕ, йӕ саргъы Бӕсты Марат афтӕмӕй дугъы кӕронмӕ фыццаг ӕрбахӕццӕ. Рамбылдтой Рахизфарсы районӕй рацӕугӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты номыл лӕвар. Ахӕм ерысты фыццаг хатт нӕ архайынц, уӕлахиздзау уӕвын дӕр сӕ зонгӕ хъуыддаг у. Фӕлӕ барӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ уый тыххӕй бирӕ кусын хъӕуы. Мадта син ӕнцондӕр неци, зиндзей мадта ӕнцон неци вообще дӕр. Куда фӕндӕуа рамболун ибӕл архайун. Айрази рамбулдтан Кӕсӕги второй место райстан. Первый место райстан, второй мӕйи бауадан. Ныр та конкур бӕхты спортивон скъолайы архайджытӕ ӕвдисынц сӕ арӕхстдзинад. Сӕ размӕ цы цӕлхдуртӕ уыдон сӕрты хъуамӕ ахизой. Ныртӕккӕ быруйы бӕрзӕнд у 70 сантиметры, уыимӕ ма йӕ уӕлдӕрӕй-уӕлдӕр кӕнынц. Ӕдӕппӕтӕй ацы къӕпхӕны архайы аст спортсмены. Быруйы сӕрты ахизын иу хаттӕй иннӕмӕ вӕййы зындӕр. Уымӕ гӕсгӕ архайджытӕ алчи йӕ хӕслӕвӕрдтӕ ӕнтыстджынӕй нӕ сӕххӕст кӕны. Кӕронбӕттӕны быруйы бӕрзонд сси 175 сантиметры. Йӕ сӕртӕ гӕпп кӕнын бӕхӕн ӕнцон нӕу, зӕгъынц спортсментӕ, фӕлӕ дзы сӕрӕнтӕ разыны. Элина Мурадян сыл 14 азы йеддӕмӕ нӕ цӕуы. Уыдонӕй ӕртӕ азы бӕхты спортмӕ ӕмхиц у. Ацы ерысты чызг йӕхи иттӕг хорз равдыста, фӕлӕ йын кӕронбӕттӕн хӕслӕвӕрд сӕххӕст кӕнын нӕ рауад. Мӕхи бӕх фӕрынчын ис, ацы ерысты кӕй ма архайдтон, уый та у скъолайы бӕх. Ӕмӕ йыл кӕд дыууын авд азы цӕуы, уӕддӕр быруйы сӕрты сӕрӕнӕй гӕпп кӕны. Сӕрыстыр дзы дӕн. Цӕттӕ дӕр нӕхи ӕппындӕр нӕ кодтам. Рагацау дӕр мын ничи загъта, Знон ӕрцыдтӕн Мӕскуыйы ӕмӕ мын абон загътой, хъӕуы турниры бацархайын. Фӕлӕ уӕддӕр хорз равдыстам нӕхи, мӕнмӕ гӕсгӕ. Фӕстаг къӕпхӕнӕн ахизынмӕ та мӕ ныфс нӕ бахастон. Ӕппӕты бӕрзонддӕр ӕмвӕзадыл ӕмӕ йӕ къах не скъуыргӕйӕ агӕпп кодта бӕх Руф. Ууыл дӕр цӕуы дыууын аст азы. Йӕ саргъы бадтис Абайты Алан. Дыууӕ азӕй фылдӕр кусы бӕхтимӕ. Йӕ рыстӕм йӕхи бӕстонӕй бацӕттӕ кодта. Рамбылдта фыццаг хатт. Цы бӕхыл бадтӕн, уый ном хуыйны Руф. Цӕуы йын дыууын аст азы. Йӕхи хорз равдыста ӕмӕ фыццаг бынат райстам. Алан, ма дӕхи та куыд цӕттӕ кодтай? Мӕхи цӕттӕ кодтон дыууӕ мӕйы, мӕ рамбылдтӕн. Ӕдыппӕтӕй ацы ерысты уыдис цыппар дугъы. Иу 1800 метры дӕрддзӕгыл фыццаг бынат бацахста Астемир Пшуков йӕ бӕх «Жемчужный блеск»-имӕ. Саккаг сын кодтой Стыр Уӕлахизы боны лӕвар. Райста йӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы къухӕй. Советон Цӕдисы хъӕбатыр Плиты Иссӕйы номыл лӕвар дӕр йӕ хицауы ссардта. Уый ссис Алан Конов, йӕ бӕх Алмазимӕ иу 1800 метры фӕндагыл фӕуӕлахиз сты. Адӕм ын къухӕмдзӕгъд кодтой. Ерыстӕй уӕлдай ма республикӕйы цӕрджытӕн бацӕттӕ кодтой концертон программӕ. Беслӕны ансамбль «Симд»-ы бацыд, театр «Нарты» уӕнгтӕ та бӕхыл бадгӕ сирынмӕ фесты. Хъазахъхъӕгтӕ кодтой сӕ зарджытӕ, азӕлдысты хӕстон уацмыстӕ дӕр. Ахӕм хуызы Ирыстоны радон хатт сбӕрӕг кодтой Уӕлахизы бон. Гогаты Марат, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ.